Ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi'as syani wad daraji. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi'as syani wad daraji. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzalas sakinata fi qulubil mu'minin wa afhamana bi ulumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi kama la nihayata li kamalika wa addi kamali. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wansyur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu jamaah pengajian ba'da subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiada kata yang patut kita ucapkan dalam suasana ba'da subuh semangkinan niki melainkan ucapan puji berserta syukur. Puji syukur nike kulenjok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan limpahan rahmat, taufik, hidayah serta inayahnya jua, dengan nikmat iman Islam, nikmat sehat wal afiah, terlebih-lebih dengan nikmat umur belo, hingga dengan nikmat-nikmat tersebut, alhamdulillah, tiang pelungguh sami hingga saat niki, detik niki, masih tican kesempatan, keafiatan untuk hadir menghadiri majelis ilmu, majelis pengajian. Ya, kesempatan te ngiring pete boyaq perumbuq amal ibadah tiang pelungguh sami, ya, jadi bekal untuk menghadap dan mengharap redha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndaq doang ya tinggalin dunia niki, jamaah sekalian, melainkan wah taq siapang ediq isiq berbekal iman takwa. Mudah-mudahan barokah kehadiran tiang pelungguh sami adalah merupakan bagian daripada usaha ya ceren ya mempertahankan iman takwa niki sampai tepanggil menghadap Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mati dalam keadaan husnul khotimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kedua kali selawat beserta salam tercurah jua ke junjungan alam Nabinta Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan karena kuat lueq te berselawat, semoga tiang pelungguh sami akan diakui adalah bagian dari umat yang dirindukan. Tiang pelungguh sami niki adalah bagian umat dilahirkan akhir zaman, namun memiliki keistimewaan, kelebihan, karena walaupun sade wah bedait kenca baginda Rasul, namun mempertahankan keimanan, keyakinan, dan mengikuti sunnah-sunnah beliau. Mudah-mudahan dengan sebab nike tiang pelungguh sami mauq syafaat eraq leq jelo kiamat dengan syafaatul kubra, syafaatul uzma, dapat predikat masuk surga bighairi hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiang ulang sekediq kaitan hadis yang sampun tiang sampaikan pada 2 minggu yang lewat. Hadis Baginda Rasul, "Fatihatul Kitabi wa Ayatul Kursi, la yaqra'uhuma abdun fi darin fayusibuhum dzalikal yauma ainun insin au jinnin." Sampun tiang sampeang jamaah sekalian, sai-sai biasang diq, mbe pun wah telaiq bekelampan, ketika te uleq ojok bale sendeqman bukaq lawang, tebiasang diriq dianjurkan oleh Baginda Rasul baca Fatihah dait baca Ayat Kursi. Setiap te tame leq bale niki, ansun salam, terus baca Fatihah, baca Ayat Kursi, ya. Sai-sai girang ngamalang niki, ia selamet eleq kejahatan saq dateng oleh manusia maupun oleh jin. Ya, niki. Jadi, hadis niki tiang sengaja ulangi karena sangat bermanfaat eleq tiang pelungguh sami, lebih-lebih saq girang lalo bekelampan, lalo sugul, mbe pun wah telaiq, tebiasang diriq ketika sampe bale, ansun salam araq ke ndeq araq dengan, lamun araq dengan ucapang "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Laguq lamun ndeq naraq dengan to dalem, ite joq kunci misal, bukaq dengan ucapan, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Langsung baca Fatihah, baca Ayat Kursi. Insyaallah, ia tepelihara eleq kejahatan-kejahatan saq dateng oleh manusia maupun kejahatan-kejahatan saq dateng oleh jin. Kita lanjut ke hadis ke-813, 814. Qalal muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini, amin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Firasyul lirrajuli wa firasyul li imraatihi, watsalitsu liddhaifi, warrabi'u lisyaitan." Hadis niki beliau bebase tata caren tepiaq bale. Tata caren tepiaq bale harus tesiepang kamar sopoq untuk saq mame, sopoq jari untuk saq nine, sopoq untuk temue. Nah, saq keempat besen Baginda Rasul, lamun ndeq naraq tepoloq ape-ape to leq kamar saq mun tepiaq niki, biasen ie taoq setan. Isi. Ape harus perhatiang. Ndaq sampe kamar saq mun tepiaq eno ndaq tekosongang. Arti mene-mene ie taoq tebesalin, ie taoq tepoloq pakaian atau poloq ape. Besen Baginda Rasul, "Firasyul lirrajuli," sopoq tempat tindoq taoq saq mame, "wa firasyul li imratihi," sopoq taoq tindoq untuk saq nine. "Watsalitsu liddhaifi," dait saq ketelun, kamar saq ketelun tesediaang mungkin araq temuen tedateng. Temue temari taraq dateng, dait anak sang milin mare araq taoqn tindoq ie kenen. Nah, terus basen Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Warrabi'u lisyaitan." Mu penindoan saq keempat jaq taoq setan. Napi kenen? Lamun tepiaq kamar niki ndaq tekosongang. Andeq-andeq taoq tetindoq, mana-mana nie taoq tepoloq barang pecah belah tejage, simbo taoq apah tejage, atau taoq te, ya, biasalah. Asal ndaq doang ndeq naraq. Sopoq kamar untuk saq memen, sopoq kamar untuk saq ninen, sopoq kamar untuk temue. Jari adab tata caren piaq bale ndaq tedoang lupaq lamun taoq tetindoq niki harus tebekelin. Semenuan juaq jamaah, lamun tebedoe bije jari ye kenen niki. Ndaq tepesopoq bije jari nine kance mame sopoq taoq tindoq. Nah, niki hadis kaitan tentang tata cara tepiaq bale. Hadis yang ke-815. Fadlul alimi alal abid kafadli ala adnakum. Innallaha azza wa jalla wa malaikatahu wa ahlas samawati wal ardi hatta namlatu fi juhriha wa hattal hutu fil bahri la yusalluna ala muallimin nasil khaira. Mun hadis niki jamaah, kelebihan dengan alim kance dengan ahli ibadah laguq nuq bodoh. Dengan alim kance dengan ahli ibadah laguq ndeq bedoe ilmu pengetahuan, kafadli ala adnakum. Ya besen Baginda Rasulullah, kelebihan ndeq mbine maraq kelebihan keku, ya besen Rasulullah. Dait segala manusia saq paling bawaq derajat leq kamu pade, ya besen Rasulullah. Ya kelebihan dengan alim kance ahli ibadah. Innallaha azza wa jalla, sungguhnya Allah Subhanahu wa taala, wa malaikatahu, dait malaikat, wa ahlas samawati wal ardi, dait selapuq penduduk langit maupun bumi, hatta namlatu fi juhriha, hingge teres doang leq dalem loang. Teres leq dalem loang. Wa hatta hutu fil bahri, hingge empaq saq ngonong to leq laut. Ya besen Baginda Rasul. La yusalluna ala muallimin nasil khaira. Eaq bedoe selapuq nike jamaah sekalian, eleq dengan-dengan saq girang ajah tekebagusan. Nah, niki ya kelebihan. Lamun tao ngajahang, silaq ngajahang. Apapun bentuk ilmu, terlebih-lebih ilmu pengetahuan kaitan tentang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, sangat luar biasa keistimewaan. Andeq tao ngaji, ajah bije jarit ngaji alif ba ta sa. Niki basen Baginda Rasul, eaq temauq doe segala macem, ya, malaikat, penduduk bumi langit, napi saq araq leq bumi niki, hingge teres doang leq dalem loang milun bedoe, hingge empaq saq ngonong to leq laut milun bedoe. Tedoeang dengan saq tao ajah dengan kebagusan. Nah, niki. Ya ampun. Sampun tang sampeang. Ilmun petihe doang, adeq de mauq dalam golongan dengan-dengan ajah dengan kebagusan niki, mene-menen yen te ndaq ajah bije jerin, sendeqman serah ojok guru. Side ajah ilmu petihe. Karena ilmu petihe niki ie syarat sebab nyambung, walaupun soah jari kembang laos, petihe saq wah teajah leq bije jerin tenu, walaupun mungkin ndeq nuah secara khusus kena untuk inaq amaq ko, laguq wah teajah ilmu petihe niki, ie terus mengalir. Nah, sendeqman serah jok guru. Kan biasen, ya side bedede endah. Dendeq de bedede-dede siq lagu-lagu saq ndeq keruan. Selawat, bace Petihe, aden bije, bain de iniq tirem, iye wah. Bace selawat, lebih-lebih dah ajahang wah saq kenyike laloq ntao puni hurup niki. Ya to mulai ajahang suratul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Seterus. Nah, wah seno lamun wah lancar bace Petihe, karena niki adalah bagian dari rukun daripada solat. Petihe niki yang luar biasa diperuntukkan untuk dalam keadaan apapun, apapun hajat selalu Petihe. Silaq bae. Side tunas aiq mangkin maraq niki paling Petihe doang siq tangan bukaq. Side ngundang roh sedekah sedulang due, napi basen? Tunas kulhu Petihe. Ya keistimewaan. Sampai-sampai suratul Fatihah ini adalah bagian daripada rukun sholat. Nyumbang de sesak due, nyumbang de siu due, Al-Fatihah. Ya ampun jamaah sekalian, kita tidak tahu hikmah dan banyak hikmah di antara hikmah-hikmah saq lainan. Kemben Al-Maghfurlah Maulana Syekh susun wirid pituq tebukaq isiq pituq Petihe. Pituq. Mulai oleq Petihe oleq tebukaq wirid pituq niki. Fatihah pitu kali. Mumbe lain terserah pelungguh niat untuk siapa. Ya pun sendeq teman mulai wirid pituq niki diawali dengan Fatihah, Fatihah khusus bertawassul unin teparan. Mbe kenan bertawassul, aden saq nyambung napi saq mun te gawe niki, mun te wiridang niki nyambung kepada baginda Rasul, Rasulullah akan membukakan kita pintu rahmat untuk nyambung di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq sendeq teman nyambung kance baginda Rasul, mbe oleq temulai? Tentu gurun tejuluq, inaq amaq tejuluq. Terus ya pun Fatihah jokni, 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 baru diawali dengan Fatihah pitu kali. Nah, niki. Kita tidak tahu juga rahasia di antara rahasia-rahasia yang terkandung di dalam suratul Fatihah. Yang penting tuah ngikuti aturan, ngikuti mbintet saq tajah isiq guru. Nah, niki kaitan tentang kelebihan dengan sekedar ngajahang baca Fatihah. Lebih-lebih ne tao ngajahang ilmu saq lain. Dendeq nempan Fatihah sering tiang sampaikan jamaah. Pelungguh sami ya ajah bije jerin, cara luwung doang niki ilmu masih. Laguq yakin kemangkin jande naraq ajah bijene jari tukang luwung. Nggih, karena memang zaman, Bu. Mulai kan sering tiang sampaikan, deq teman tebeng lalo merariq, lamun deq man tao ceket mataq kance luwung. Niki juga ilmu. Dan niki ruan hanya sekedar ilmu kaitan tentang berbicara tiap peten penghirupan tele dunia doang. Itu yang disebutkan ilmu yang bermanfaat. Wah taq ajah dengan tentang kebagusan. Apalagi ne ilmu-ilmu saq lain. Nah, niki kelebihan dengan berilmu kance dengan deq berilmu. Hadis yang ke-816. Fadlul Qur'ani ala sairil kalami kafadlir rahmani ala sairil khalqihi. Kelebihan Al-Quran kance selapuq ucapan-ucapan selain daripada kalam Al-Quran, ndeq mbine maraq misal kelebihan kafadlir rahmani ala sairil khalqihi, ndeq mbine maraq misal kelebihan Allah Subhanahu wa Ta'ala kance selapuq makhluk saq wah tejariang leq dunie niki. Nah, niki Al-Quran, jamaah. Mangkin bicara tentang Al-Quran. Ia ampun daripada ente ngeraos bicara saq lain-lain lamun leq dalem masjid ya paling bagus tebaca Quran. Karena kelebihan Quran niki kanca ucapan-ucapan saq lain ndeq bina maraq misal kelebihan Allah eleq segala makhluk. Karena Al-Quran niki adalah kalam Allah. Semakan dia ngeraos kanca Desida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'tina yaumal qiyamah syafi'an li ashabih. Ya manik baginda Rasul dalam hadis lain, bacalah olehmu Al-Quran. Karena Al-Quran eraq ia dateng ebing tesyafaat eleq dengan-dengan saq girang baca Quran leq dunia. Andet ndeq tao baca Quran, napi bagian Al-Quran saq taon tebaca? Kulhu taon tebaca kulhu, alham taon tebaca alham. Karena ini adalah bagian daripada Al-Quran. Nah, laguq lamun te tao masih penyerminang de masih terang, sila baca Quran tiap jelo mana-mana selembar. Dip, lebih-lebih saq lingsir-lingsir niki. Nggih, tiang peringat Allah yarham papuq tiang laeq. Beliau sampai akhir hayat yang pun ndeq bekaca, ternyata muq pikir-pikir, oh iya, barokah Al-Quran. Beliau niki bedoen target lamun sebulan harus tamat telu kali. Telu kali. Apalagi tetap tamat sekali sejelo. Terus. Ada yang selesai sholat duha, mun ndeq lalu ngaji, buka Quran. Pare kemancaran araq asar, buka Quran. Sila. Karena Quran eraq, ya bing te syafaat. Mana-mana ndeq jaq mauq sejuz sejelo, mana-mana selembar atau dua lembar. Nah, niki kelebihan Al-Quran. Ya ampun, cerita endah bagian jamaah niki saq napi aran sibuk dengan Al-Quran, muia paling terang penyerminan, terang penyerion. Angkang kembe lamun kebiasa biasa ngedik baca Quran ya basa. Mungkah ke bekaca karena Al-Quran. Nah, ini kelebihan Al-Quran. Hadis yang ke-817. Fadlul alimi alal abid. Nah, malik niki. Kafadlil qamari lailatal badri ala sairil kawakib. Kelebihan dengan alim kanca dengan abid, dengan ahli ibadah, laguq ndeqn alim. Kafadlil qamari lailatal badri, ndeq bina maraq kelebihan bulan tanggal 14. Bulan purnama ala sairil kawakib, ketimbang dengan selapuq bintang-bintang saq araq leq langit. Nah, niki ya malik tebicara tentang kelebihan dengan alim, ndeq bina maraq misal kelebihan bulan purnama tanggal 14 dait selapuq bintang. Hadis yang ke-818. Fadulat al-mar'atu 'ala rajuli bitis'atin wa tis'ina juz'a minal ladzati, walakinnallaha alqa alaihinnal haya. No. Mun hadis niki jamaah, kelebihan dengan mama, dengan nina dibanding dengan mama. Kelebihan awak julu niki. Kelebihan awak. Basen baginda Rasul, "Fadulat mar'atu 'ala rajuli." Kelebihan dengan nina isiq dengan mama, bitis'atin wa tis'ina juz'am minal ladzat. Tejariang dengan nina niki jamaah sekalian, 99 bagian leq dalem awak niki penuh dengan kenikmatan. Oh. Sebenar, Napsun dengan nine niki lueqan ketimbang dengan mame, jamaah. Piran ten tejariang kelezatan, kenikmatan dengan nine niki leq selapuq awak, 99. Banding dengan mame araq sopoq. Laguq kelebihan dengan nine, kembe nampun tao jawaq, tao jauq, tao seboq, keinginan ataupun kenikmatan saq araq leq dalem awak niki, 99 niki ketimbang dengan mame sopoq laguq belum tentu tao jaga. Niki hadis. Napi sebab? "Walakinnallaha alqa alaihinnal haya." Akan tetapi, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan rasa malu kepada mereka.